spotkać się z Państwem. Teatrzyk Zielona Gęś ma zaszczyt przedstawić Gdybym był bogaczem, cały dzień bym dał, gdybym miał wielki pan. Dobra, i teraz tak, może na początku, zanim przyjdziemy do planów, ja bym chciała króciutko, żeby każdy lider powiedział, jaka sytuacja jest w klubie. mój klub odżył. I dobrze, i jak na kajaku. I już. Tak jest, prawa, lewa. I po naszej lewej stronie mamy stanicę w Gowidlinie. Nowo wybudowaną. Niedawno oddaną do użytku. Z tej strony jest obrócony, o. Aha, Z drugiej trzeba wyrównać. A szczególnie jak te flonę tak wisi. Boże! Wszystko co rozgrzewa jest dobre. A ja nie chcę czekolady, chcę, by miłość dał mi ktoś. Powiem, że prace są coraz piękniejsze. Ja nic nie słyszę, co na mnie tu jest. Pani maluje swoje wtedy. Cokolwiek. Byle to było coś podobnego. Ale skąd ja wiem, co to nie podoba? Ja tego nie widzę. O to właśnie chodzi. Ja nic nie czuję. Jest dobrze. Tu mamy dom, tu mamy dom. Tu mamy osobę, tu mamy osobę. Uwaga, i do środka. I słuchajcie, ja wyszukiwałam takie ładne te kamienie, żeby tą leszczynę, te orzechy łupać. Słuchajcie, człowiek się tak obżarł tymi orzechami, że jak ciotka mówiła, Barbara, ty nie będziesz jadła nic. Ja mówię, że ja się nie chcę jeść. Mama, czemu my w tych truskawkach ciągle siedzimy? Inne dzieci idą do jeziora, a my tylko truskawki, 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 truskawki. No i ja chciał iść też na dyskotekę, bo Waldzioszy to ja też, a mama by mnie nie puściła, więc ja sobie okno to małe otworzył i sobie wyszedł. No więc tam bal był organizowany bardzo często
Tylko z chłopcami był zawsze problem. Bo i było mniej. za mało. Nie, bo oni byli źle wychowani społecznie. Oni chcieli wojnę na Przez noc połowę zostało całe resztę trzymania. Tak chodziło po mnie, Wiesz, ja trzymam dwie dla kogoś. To może i tak proszę. Ja może mogę ja mam krótkie kije. Ja ci nie ciągnę. Jo, Marka. Cały czas jest. To jest Piotra. Po pierwsze, czuły się zdrowsze i po prostu aktywizuje różne inne części mózgu, który powoduje, tak jest. I to jest wtedy wyjście z tego snu zimowego, tak? Twórczość, tak? Nawet ta skromna. Wiadomo, że słuchajcie, jedna jaskółka wiosny nie czyni, więc trzeba sobie też pozwolić na powtarzanie niektórych czynności, tak? Tak, zaraz możemy tu kogoś pokazać. Proszę. Szacunku do zdrowia, tak? To tak jak mój ojciec mówi, nikt sobie nie szanuje zdrowia, dopóki go nie straci. Tak. A jeżeli ktoś przeszedł naprawdę tak jak ja to przeszedłem, to ja teraz bardziej doceniam to zdrowie. Tak, że jest jedna rzecz, która pokazuje nam, że jesteśmy wszyscy równi, bo zobaczcie, zdrowia za pieniądze nie kupisz, nie? Tak jest, filozofia tu i teraz. Popatrzcie, jakie to jest mądre i zdrowe, nie? I właściwie stwarzamy sobie niepotrzebnie takie, wiecie, ogony, które człowiek za sobą ciągnie, nie? Tu i teraz będę. I to jest właściwa odpowiedź. To było pytanie pod tytułem To słucham. na aktywne słuchanie, tak jest. Słuchaj, mnie Tam Kasia i dobry las, łące w każdy piec. Kasia czci jezora, Kasia czci las, Kasia me łełają nas. Kasia czci jezora, Kasia czci las, Kasia me łełają nas. Gdzieś tam babcia ktoś znajdzie i tak dalej, więc możemy sobie pomagać nawzajem, tak? I to też jest ważne. Nagrywamy wywiad dla sołectwa projektu Nowa Ameryka, gdzie babcia odpowie na pytania. Pomamiele lopa, latarnia była i tym, przed tym łycie laso, ty jak je był umociony cały dzień w płeli, ty tak ksuści, ty bała, ty tak nisnęła spał przy tych ksuśkach, ty się łebdza Jezus jest nim zrobiony, ty łajcie przeciera, dalej pisze. No to zdjęcie masz już zrobione i możesz lecieć dalej, nie? Po kolei, zobacz, znowu to samo. Was kiedyś nauczyciele po rękach byli. Jo, pewnie, ma dostele, a masa nie przyznali i tak, leopardy jak twoje. U nas tylko na nas krzyczą i minusy, to jest takich nie przyznam. Tak, tu uczeń złapał. Ej, moje włosy! I o tablicę walił. O tablicę? Tak. Ej, oni byli nienormalni chyba. Tak, na matematyce nauczyciel. O ja. I to dotyczy i tak samo dzieciaków, dorosłych, seniorów, każdego, tak? Nawet do tego stopnia, że przedszkolaki, czyli moja 6-letnia córka też widzę, że ona ma już taki pęd, takie dzikie spojrzenie w momencie, kiedy widzi telefon. Profil zaufany, czyli jak sama nazwa mówi, zaufane coś jest, a profil, wiemy czym jest profil, tak? Czyli nasza, no tak się mówi, profil internetowy, konto, tak profil na Facebooku, bo to jest tak, że ja po prostu wchodzę sobie, ja oczywiście przygotowałem się do tego, by tam wejść, zabezpieczyć i tak dalej, ja dotykam palucha i wchodzę do mojego banku, tak? To znaczy, że wylądowało. Dlatego Trzeba przesunąć. Zielone. Tu jest Xiaomi i tu jest Oppo. I dzisiaj robimy
taki wianuszek z papierowymi kwiatami, wianuszek z siana, jako taki stroik świąteczny, ale niekoniecznie. Jest to też inspiracja do tego, żeby odtwarzać stare takie techniki i stare tradycje zdobienia. I ja tutaj namawiam Panie, żeby oprócz tych dekoracji, żeby zrobiły jeszcze girlandy i woskowane kwiaty na przydrożne kapliczki na nabożeństwa majowe. Znowu kładę prawą rękę, zawijam, kciuk chowam, przytrzymuję, odwijam prawy kciuk, tak? Lubię sobie różowy. Każdy kolor jest piękny, proszę Pani. Tak. Tylko na koniec go trzeba po prostu położyć. A Jola nie robisz? Znowu nie w tą stronę. Taki ma być spell, to niech będzie, nie? To nie jesteśmy też małymi. Pani jest takim zdrowym. A nie, ja myślę, że słuchajcie dziewczyny. Tak, tak. Ten trzymam, tu już nic nie ruszam, tylko tego wykręcam. Robię takiego cukierka wykręcanego. Cukierek można tak mówić. Tak? No, to za zadanie. Jak mam tyle zielonego. Tak? Doje krótki. Doje ludzi. No ale co, zobaczcie, wszystkie kwiaty, nauczyłyście się pleść, już wiecie jak to się robi. Pomału, ale pomału. Ja bym jeszcze posprzątać trochę, nie? Trzeba Tu są jeszcze kwiaty, kochani. Ja mam na jakiej kolei. No to dawajcie.
jest jeszcze to ten wianek, który tam...